Znam niezliczone sposoby pocałunków. Pieszczot. Niezliczone sposoby na rozkosz. Znam to wszystko nie tylko z praktyki, ale i z wrodzonego talentu. Jak skała. Jak skała na dnie morza. Zamiast się ze mną pieścić, doznawać rozkoszy erotycznych, ty najchętniej robisz meryczki. Po obiedzie natomiast, zamiast cię kochać. No, wolisz słuchać orkiestra. Wieczorem nad miłość przekładasz czytanie przy świecach, a w nocy żądasz spokoju. Stefanio, czy po to po 20 latach małżeństwa zostawiłem żonę i dwóch dorosłych synów? Chyba wiesz, jak potrzebuję twojego młodego, pięknego ciała. Dlaczego tak rzadko dajesz mi okazję do błyszczenia młodością? Pójdę na tamten brzeg! Jakże tam, panie Szulim? Jakie powodzenie? Nie ma powodzenia, proszę łaski pana mecenasa. Żona trzeci rok chora, syn się spalił ze wszystkim, cały dom i sklep. On teraz pojechał do Ameryki. Tam jest wujek, on jemu przysłał szyfkartę. Aha. A synowa z wnukami, to ona przyszła jeść mego chleba. Ciężko wam, co? Robić napych to nie dla was robota. Proszę wielmożnego pana mecenasa, siłę to ja mam, ale powodzenie słabe. Żona chora, syn się spalił ze wszystkim. Pan mecenas będzie spokojny. Richtig za godzinę Abramek przyjedzie. A tego Żydzina pracuje. Macha kijem jak drzazgą. Ale nie stać dziada na młodość. Przed kwarcukami więcej trzeszczało. O, skóra jak młodzieńca. Nieprędko położycie mnie do trumny.
Stefuś? Chodź. Szybko. Chcę się kochać. Kochać. Stefciu! Szulim! Stefciu! Szulim! No, już, no, tak, już, dobrze. Uciekła. Aj, aj, takie nieszczęście. Wielmożny pan musi skakać do mnie. Ja trzymam te balię. Szuli, to pój, pój szybko. Trzymam te balię. Pój szybko. Szuli. Abramka wezwały do majestratu, a ja jego szukałem. Przez to było opóźnienie. A jak ja jego znalazł, to on nie mógł się zwolnić. Ja dałem pieniądze na obiad twojemu wnuczku i zaraz popłynąłem. I ja jeszcze, chwała Bogu, zdążyłem. A tamta krypa to jest jednego, co go wzięli do wojska. Jak to ma siłę, to można na tamtej krypie pychować. Głupi. Łapać złodzieja! Złodzieje! Dranie jedne! Złodzieje! Łapać złodzieja! Złodzieje! To się po to drzewo trudzi, żebyście bydlaki zielone rwały? Dranie jedne! Taki owoc marnują, żeby zamiast choć śliwek, to oni zielone renety ćpać będą. A jakie siostra ma tu wygody? Domowisko jak grób, ogród dziczeje, światła ani wody, żadnej kulturalnej rozrywki. Nie, z dobrego serca radzę. Sprzedać do diabła. Wymówiłam służce posługi. Wojtajliki zostały, ale bez pensji. Mogą mieszkać w izbie, w przybudówce. Za dopatrunek owoców, za to, że mi wody nanoszą i drzewa narąbią. Dach dziurawy. Okna żadnego nie można domknąć, próchnica taka. Wszędzie pełno szczelin zatkanych szmatami, jak w dziupli. A podłoga chodzi jak klawisze. Jak sprzedam gruszki i ręglody, to będą pieniądze na remont domu.